Némée. Dans la vallée où passe une haleine embaumée, Hercule combattait le lion de Némée. Rampant, agile et nu, parmi les gazons ras, parfois il étreignait le monstre dans ses bras, puis le fuyait. Et, plein de fureur et de joie, par un bond effrayant revenait sur sa proie. Au loin, sur les coteaux et dans les bois dormants, on entendit leurs cris et leurs rugissements. Ils étaient à la fois deux héros et deux bêtes, mêlant leurs durs cheveux, entrechoquant leurs têtes, hurlant vers la clarté des cieux qui nous sont chers, avec la griffe et l'ongle ensanglantant leur chair. Haletant, ils ouvraient leurs deux bouches pensives, montrant dans la clarté leurs dents et leurs gencives. Puis, vautrés l'un sur l'autre, ils tombaient en roulant, sur les pentes en fleurs, dans le sable sanglant. Enfin, d'un cri sauvage effrayant les ravines, Hercule prit le monstre entre ses mains divines. Alors il lui serra si durement le cou que le lion sentit la mort dans son œil fou. Il vit passer sur lui le flot noir de l'Averne. L'héros le traîna jusque dans sa caverne. Sombre et morne, elle avait une entrée au levant, et l'autre au couchant sombre, où s'engouffrait le vent. Hercule, contenant d'une main rude et forte le lion qui voulait bondir vers cette porte, prit un quartier de roche avec son autre main et la boucha. Puis, d'un long effort surhumain qui fit craquer les os de l'horrible mâchoire et jaillir un sang rouge entre ses dents d'ivoire, il étouffa le monstre. Et, penché vers les cieux, il écouta monter dans l'air silencieux son long râle et sa plainte amère au vent jeté, si triste que la terre en fut épouvantée. Puis le héros ouvrit ses bras, poussant un cri suprême. Le lion mourant tomba meurtri, et, se heurtant au mur de la caverne close, il expira, laissant traîner sa langue rose.